el casco de Momo y el de Virus. Aquí también. Final round. Fight. Sí, no, Ya para mucho ese tema, Empieza el tercer y último asalto entre Luzu y Fernanfloo. Aquí en la mesa coincide con que van 1-1. Pero recordamos que aquel que toma la decisión. Claro, son los árbitros. Pero si sabe, en los otros combates yo no lo veía tan claro. O sea, no sabía que aquí sí que parece que el que gane este round va a pelear. Cuidado con Luzu, parece que viene el ataque. Fernan también ahora tiene un poquito más de aire. Fernan, cuidado, conectando los dos ahora. Conectando los dos ahora. Oye, gran tercer combate que estamos viendo también. Yo creo que la gente esperaba menos de este porque no había tanto vivo, pero lo están dando en el ring. Puede pasar, amigos, antes, qué rápido se les ha olvidado. Al segundo 10 Fernan ya le había pegado un tortazo. Al final ya lo dicen, ¿no? Cuando tienes confianza es cuando más fuerte puedes pegar. De hecho, Fernan es que ha salido muy fuerte y yo creo que eso es lo que le está más cansado, está más cansado, efectivamente. Sí, busca el abrazo, bueno, con qué fuerza le ha abrazado. Madre mía, le ha abrazado bien, cuando viene tu madre Ander a asomarse. Madre. Sí, creo que si Luzu aprieta un poquito, puede que incluso no lleguemos a ver el final del combate. Hombre, ¿cómo? Tanto como eso. Pero Reven. Es que veo a Fernan muy cansado. Quedan 2 minutos, Quedan 2 minutos. Luzu, atacando a Luzu. Fernan se defiende. Se defiende el salvadoreño del bilbaíno. De momento en este tercer combate de la velada del año. Bueno, nosotros la gente aquí animando a Luzu también, evidentemente. Estamos un poquito con el 5, perdona, pero con el de Bilbao. Claro, la gente ha dicho evidentemente porque es en España, aunque mucha gente también irá con Fernan. Exacto. Como si Luzu va a pelear a Santa Muy bien ahí. Los aficionados al boxeo lo que queremos es que vaya todo bien, que sea una buena pelea. Que apoyen a los dos. Efectivamente. Y luego el que gane el mejor. Correcto, chicos. que apoyen a los dos, que es muy importante. Exacto. Recibir el cariño del público de los dos porque es un día muy complicado para todo el mundo. Escucha, están vacíos, Está vacío. Ahora mismo, vamos, no, voy a tener una bombona. Han vaciado la tanqueta los dos, Ander, No queda gasolina. La bombona de oxígeno. Vamos a ver quién tiene más fuerza en este último minuto. ¿Creéis que es para Luzu ahora mismo? Sí, yo creo que sí. Para mí sí también. Para mí también está un poquito más cansado, le ha impactado bien. Vamos a ver si ahora tiene ese momento de lucidez, porque ya queda poco para el último ataque, por si hubiera alguna duda en las cartulinas. Sí, tiene que se dejar. Le veo cansado también a Luzu, podría ser como Fernan quizás ha reservado algo, Fernan quizás está con modo reserva, Ander, para la última traca. Vamos a ver, Fernan, ¿a dónde va? Cuidado de mí, el golpe que se acaba de comer. El golpe que se acaba de comer. Fernan sigue recibiendo. Reciban a Luzu también. Viene Fernan abajo. Qué bonito giro ha hecho Luzu para meter una derecha ahí entre la guardia, que estaba bien armadita la guardia de Fernan, pero le ha entrado muy bien. Yo creo por primera vez en lo que llevamos de velada, que este combate tiene dueño y es el del calzón naranja. Pues parece, según Jaime Ugarte, que va a ganar Luzu. Ya veremos lo que nos dicen los jueces. Quedan 7 segundos. Fernan viene al ataque. Esto se va a terminar. ¡Qué combatazo hemos vivido, Reven! ¡Se acaba! ¡Último golpe! ¡Suena la campanilla! Muy bien, ahí está el abrazo. ¡Qué día tan especial debe ser para los Reven! Acaban de vivir algo inolvidable. Es un momento histórico. Y creo que es el combate en el que ambos han acabado más cansados. Sí. Les he visto completamente muy vaciados. Cómo me alegro por Luzu, que ha podido terminar el combate. Sí. Esa espinita clavada, gane o pierda Ander, ya ha salido. Ya ha completado la velada del año a full, Ander. Además, yo creo que habrá tenido algo. Del tercer combate de la velada del año 3 es... El ganador es la esquina roja, Fernanfloo. Historia de Fernanfloo. Jaime Ugarte, ese primer asalto ha sido clave. Creo que al final que ha estado más acertado y el primer round ha sido claro, lo hemos dicho, sí, ha sido claro para. Y luego los dos siguientes yo creo que ha estado mejor Luzu, pero bueno, al final es 2 a 1. También es cierto que me han dicho que ha sido la decisión más igualada de la tarde-noche. Impresionante, Fernanfloo. Felicitar también, por supuesto, a Luzu Reven, que para mí ha hecho un combatazo. Se ha sacado esa espinita de muy lesionado. Ha ganado Fernanfloo. Yo te digo una cosa, ¡Ha ganado Fernan! me doy cuenta de que soy un puñado de bar, no tengo ni puta idea de